Bapak Wakil Bupati kapan nih? Iya, Pak. Ini bapaknya. Tim sukses. Tim sukses. Oh, Pak, ya. Terima kasih sudah hadir di sini, Pak. Selamat, selamat. Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati Tabanan ya. Ya. Wuk. Hah? Wuk. Wuk pengen. Wuk pun suara. Oh, dong, wuk, Pak, dadi Wakil Bupati. Beng wuk, beng pak, kunci. Mas? Pak, kan? Apa, Pak? Jero mangku nih. Oh, jero mangku. Awang-awang ci jero mangku, jero mangku nih cang khusus mengedarang céléng nih. Céléng. Oh, sumbangan nih, sumbangan. Hah? Sumbangan nih. Sumbangan khusus ngaba céléng yang berkelas kualitas tinggi. Oh. Nyonyoné kutus. Si kutus. So, dua, telu, empat, lima, enam, pitu. Wih. Nyonyon céléng. Oh, iya, mana nih? Iya. Ini sebenarnya acara apa nih? Acara ulang tahun Ida Betara. Oh, ulang tahun. Ini acara pelepasan barong macan. Oh, ini bungut nih. Kasih lagi izin bungut sebenarnya. Nih. Ya, tahu aja, tahu aja. Yang niki pesu cocoknya sih mau gamelan. Apa? Musik, Angon. Iya. Ya, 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 ya. Oh. Apa? Kok ini? Ah, ada. Tungkak tunggul. Tungkak tunggul. Tungkak tunggul tuh. Oh. Ogoh-ogoh cang di masih gitu gayanya. Iya. Sini gayanya. Ada gitu. Ada di Cinas. Kalah. Ci jadwal sing nawang. Kenapa ogoh-ogoh tungkak tunggul limané kéné? Ah, kenapa mesti gitu? Tidak nak mendukung nomor satu karena kalah dari delapan ke bawah. Oke. Nyén nomor satu itu. Ané semut tuh, kawan. Kéngkén tuh. Semut, semut, kija lakun mulih, jani buung, sengap dadi wakil bupati. Teko lah. Ci ngamah pipis cangé 800. Wah, Ci, itu sukses aja sih, sukses, sukses, tapi calon. Iya, nang sukses. Ci, ini sukses. Nih, cang lah. TPS Besik ini kok kotak suaranya itu hidup. Ini tun, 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 tun. Ya, ya. Tun, ya, Ci, tun. Wah, ada apa, Cik? Wah, ya, sisi hilang menek, tun, kawan. Nah. Ini acara pelepasan barong macan. Ayo, macan. Oh. Woi. Pusing barong macan tuh. Tuh, panak ci lekap, pluk, langsung. Ini kembar nih, ini hamil 18 bulan, gitu lekap. Sing udah malu dija ngalih model cék wantilan gitu. Ci sing nawang nih cék abstrak kan. Oh, gitu, gitu, gitu. Cebleng, cebleng. Dun, dun, dun. Dun, dun. Ci, iya lah, kau dun. Hei, hei, Ci, dun, dun, cék, cék. Weh, Ci, dun. Depan, depan gitu. Pak, gitu. Depan, depan, gitu. Nah, kan dun pendidik ya. Jangan mau menek dun, Pak, yuk. Tapi, oh. Itu, itu. Ada di batang itu, langsung ceplung gitu, langsung. Langsung pisangé gedé. Iya. Sing, sing gitu kan. Nyunyinya, nyunyinya. Tapi gendingan aja pisangé. Iya, gitu kan. Mamuin aring roh. Mati. Lagu ulang tahun. Lagu ulang tahun ada apa, rekreasi? Rekreasi. Oh, tamasya. Hah? Kok kremasi ya, kan itu? Lho, yén kremasi sing ngidang lepang di tongos kremasiné. Tapi sing di lapangan sepak bola madunjel. Wih. Abu nang reko kadang di balé pianyang. Menjel. Dur terpal. Apa kalau ada abu? Wadah abuné waluh. Waluh. Sing ngidang nyoh. Bungkak, bungkak, moné mongké gedén tulang, kemulané merubah dadi garase. Ini sibuk. Ci, ci nawang. Ada orang yang sengap pisan awang ci apa tuh? Apa tuh? Cita-citané sengap mungkes dadi calon. Memang ibah sangat cang jumah jadi buung dari wakil bupati, ibah sangat cang. Saya bener kan cang kan buat tahen mungang nak modalin. Tapi maksudnya gitu. Wong. Sombong, Ci. Mau modalan kan? Di sini ngerita. Iki tuh. Gane cang kan ada banyak drone, ini bantuan kebaya 480. Cek, iya. Di mana tuh? Begitu? Bang, bantuan kebaya 480, 14 mang suara. Kuda kan suara? Berkebaya deh kan? Tarik. Iya. Wih, 14. Kan nepuk rejang sing makebaya. Oh, di itu lo ada lagi sih kebaya. Oh, barong itu kan cang aturang pidan. Aturang orang. Ini masolah tapel sing misi jemaah tapel. Ané nyaluk gitu gini. Ini calon malah kalah kaki punya. Tapi serius, gua kalah nggak? Kalah. Tenang, bungut sing ngomong. Sekarang kita dapat, pertama ngomong, ya kan? Bang ngomong nih. Kalah nggak? Mulai sengeng bungut. Saya tidak dapat. Padahal kan sebenarnya dok ini milih di ngap, kan? Harus pilih ya. Jam 8 pagi, jam gua bangun kalau milih dia. Ada saya pilih nih. Oh, jangan lebih dia ya, lagi aja milih dia. Ceci udah Gianyar. Nyangket, nyangket bungut sih. Do bahas tuh, anggaplah, makanya cang semenjak itulah akhirnya ganti nama. Dulu ada. Tadi bisa ganti nama. Dia bilang tuh Wayan Agus Golden Sengap. Apa nih, Lan? Agus nih. Kenapa dengan Agus? Dulu Agusnya bermasalah. Saja, saja. Satu. Agus air keras di Jakarta gara-gara nyiram pacar bermasalah. Bermasalah. Oh, dua. Kedua. Gus Miftah. Saja. Gara-gara es teh. Es teh bermasalah. Kedua. Gus Untung. Oh, ini nih. Gara-gara nyemplung-nyemplung itu. Yang ada nyemplung sebelah. Mana sing ngidang dong, nyemak tuh sing ngidang dong. Sama cemplung-cemplung aja. Akhirnya kasus. Kasus. Ini udah ada kejadian. Nomor dua. Gus Edi. Itu. Cemplung buka bangkung. Gus Edi ya? Oh, di Gianyar di Kalinga. Agus nusuk aja tunang. Ah, itu kejadian. Mati. Mati. Di Gianyar kan? Oh, ada nomor enam. Di Tabanan. Nyén. Wayan Agus Golden Sengap kalah. Nah, sih, kéngkén. Walaupun jadi kalah, yang penting kan sing menang. Nih, gitu. Tapi kan bos kamu yang ngigel, kan sebenarnya nyak sing nyak ngigel, Mas. Saja ini orang yang pun. Bos yang nyén, nyén dong. Pak Yan Suyasa. Oh, bisa kan dong. Oh, iya. Jangan sana. Pira misalnya cang lah kepeane patuh dari nasi cang lah misalnya. Oh, ci menyama aja Pak Yan Suyasa, suhu cang tuh. Oh. Tapi kan gua ada penerus jadi. Iya. Sika. Sika tuh? Sika tuh anaknya Pak Yan, kalau ada yang macam-macam kita sikat. Iya. Oke. Tapi penerus cang ada masih. Iya. Anak kan. Iya, ada. Iya. Ada anak. Mana sini penerus ada? Masalahnya apa? Sing, orang adalah penerus. Ada penerus, ada Pak Yan ngelah penerus madan Sika. Yang ada masalah apa? Sika. Sika. Yang sengap. Ngelah penurunan. Terus panak kan. Nah, itu mau ini ada nih. Artinya ada nih. Begitu masalah nak menang ada yang kita bulan ini. Si penerus itu. Persamaan sih aja Pak Suyaso apa? Ada pasti persamaan. Apa? Patuh kalah. Oh, gitu. Kunaon ci ngomong? Iya. Nyén mayah ci mai. Nyén mayah? Sing jani menang, upah ci, ané kalah, kalah. Nah, sabene. Tawang, kewajiban, né. Kewajiban, ci. Apa sing tawang? Sing bisa, cang mayah, ci, sing tawang, ci, apa? Ci, sekarang bisa nggak, Bapak Suyaso? Kan nanti bisa. Sejarah, né, kan, kawan. Wih, serius? Serius? Bisa. Manis. Tabrak motor, kan? Tadi bisa tabrak motor, sepeda motor. Jangan. Di Pasaman baru motor. Nah, itu di jalan gede itu. Oke, oke. Sekarang taruh aja, bidang kacang berjasa. Udah gitu. Kacang gua bagai bukan. Oh. Terakhir belajarnya Pak Suyaso. Mereka belajarnya. Kemulane. Oh. Sisan kemulan sanggah Pak Suyaso, awo sanggah rumahnya kan mau bisa negara guru. Sing mau bisa. Apa tuh? Masih kan. Terus sisan kayu ada depan. Terus ada aran Pak Yan Suyasa aja aran ci tukelan. Ya, tukelan kayu. Sing mau bisa anu sisan kayu. Sisan. Mana yang sisan kayu sama ci deh sana. Awak sama badan kele mau masak, eh? Iya. Berarti ci mau bisa aja kele ke rumah. Mau minum. Oh, mau minum. Yang lengkap nih yang hadir nih. Ada lengkap. Iya kan? Dangak-dangak. Hah? Cicing. Oh, cicing. Cendeng. Kan? Tuké. Apa? Tuké. Tuké. Tuké kan mandu. Berat. Ono binatang ni ono ngelah sifat masing-masing. Apa tuh? Maksudnya? Contoh, contoh. Dangak-dangak. Kayaknya sifatnya. Adalah sifat seorang yang jatuh cinta di umur 20 tahun. Ah, gitu. Bukan disebut dengan cinta dangak-dangak. Oh. Iya, iya. Asal nepuk cewek, per. Yén, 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 cang, yén, cang, yén, cang. Cinta céléng. Asal seduk basangé uyut. Iya. Uyut. Cara céléng, saja. Yén sengeng. Yén sengeng. Toké. Toké. Kéngkén to. Asal nepuk nama tunangan, lagi bagian. Kéngkén. Bédé-bédé. Bédé-bédé. Bangko. Bimpo. Toké. Iya, iya, iya. Iya, iya. Toké. Mulai dangap-dangap. Iya, céléng. Iya, céléng. Udah ngelah suara. Oh, eh. Ya, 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 ya. Iya, kuluk cicing. Pitu ngelah suara. Oh, iya. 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 Hanya cicing yang memiliki suara berbeda-beda. Ini besik. Ada tamu. Ah, tamu kéngkén. Lén munyi cicing. Kéngkén. Hik, hik, hik. Tamiu. Tamiu dong. Yén bos. Yén bos. Hik, hik. Oh, mesti gitu, bos. Bos. Bén? Yén cicing di pintu, lén. Kéngkén. Di pintu. Di pintu. Bén? Yén cicing sandikala munyi, lén ada. Apa maksudnya sandikala? Nak ngeliak. Kéngkén, kéngkén. Serem, bumi serem. Serem, bumi serem. Tadi itu baru pembukaan dia. Oh, suasana serem. Berarti nggak sekali. Kadang ngabuk keyboard, kadang ngabuk keyboard. Itu dia mau ngabuk keyboard. Iya. Iya, yang sebenarnya. Udah ya. Oh, oh, itu. Bener kayak itu mah, Pak. Oh. Bel nyanyi. Ketimbang ci, ngancel, ngancel. Nah, ketimbang ci gagal, ketimbang ci gagal tuh, dari sini kan ya. Tapi kan buat kain maju, ketimbang ci maju sing kain. Nah. Nak nguku sing ada. Cang kan nak nguku ada cuma milih kuang. Kéngkén munyi cicing. Munyi cicing aja serem, halo. Ya kan, teman? Sandikala. Makanya nak tua bidang orang, do ngoyong sandikala keten cacapan umah. Tawang artinya? Artinya gitu, Pak. Iya nulung dan jadi sing nasi kena. Ada dangkal gitu artinya, halo. Si mati dong. Oh, yén nak murung ngeliak sandikala, yén peteng. Yén jam 11 nak murung ngeliak. Yén nak murung ngeliak peteng, lén. Ini kan. Musik serem. Tapi kayaknya pesu peteng-peteng. Milu masih dadi babi ngepet. Oh, dadi banyak serem. Banyak serem. Tuh, ini munyi masih sih, sih. Lén munyi tuh kayaknya. Eh, kan? Beda-beda. Tepok. Banyak peteng tepok. Tepok. Yén dangap-dangap, eh. Sing kaé kan ingat munyi dangap-dangap. Sing munyi. Sing kaé ingat munyi dangap. Sing munyi dangap-dangap, eh, cuma ngejer. Ngejer, ngejer. Per, pak, oh, ka. Pangonyoman tugas. Pangonyoman tugas. Jam 11 peteng. Jam 11 peteng. Musik. Céléng munyi. Asli ini ci céléng. Asli ini ci céléng. Ci sing munyi mah céléng bener. Ci bener ya ci céléng. Ini lemak tuh céléng saja nih. Ini, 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 ini. Begitu teka cicingé, ah, nepuk nak mati. Lén munyi. Kéngkén. Bek, bek, bek. Adi lantar. Ambulan. Sirine kena. Pipo, pipo, pipo. Lah, apa pomi? Iya, ini satu. Oh, ci adi kali pomi. Ambulan, pipo, pipo. Kéto nih, kan? Piu, pipo, oh, kéto, kéto. Pipo. Wah, itu nak mati. Oh. Angklung. Oh, undang-undang tuh. Angklung buat wih, wih, bang, mayat ke ambulan. Peteng, peteng mati sing main ngumpul kan. Tapi bisa pomi munyi. Iya, wih, pomi, pomi. Sing cek kuping ci ningeh tuh. Oh, iya, iya. Sanci lah ya. Yén mula ambulan kali kéto, nak mula kéto. Wih, wih, pomi, pomi. Karena sopir sing main petengé. Ini mati, ingat sih kejadian di Negara. Itu. Ambulan nyemplung ke parit. Ingat sang mayat bin mati. Sing bin mati. Ini kan kejadiannya kan? Mayaté nyilem, win menék, ternyata setelah nyilem, mayaté sing numpuk sétra begini, win menék. Maca tulisan di parit, "Maaf, Anda belum beruntung." Untung buung dadi wakil bupati. Ulian berarti. Eh, sambat sih, tuh. Aja iya wakil bupati, udah ulu-ulu masyarakat Tabanan. Masih ciri lah, Pak. Ciri aja ulu-ulu. Wong jelema, cina ciri, ciri, ciri. Coba, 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 coba. Sing tadi salon BH nyonyon sini. Cantik nafsu nih ngalih. Sekian nafsu nih ngalih. Ih, ih, ih. Coba kamera, kamera. Oh, Omang, Omang, ada Omang. Ada cewek mana Omang? Ini cara membedakan gedé jak sing. Iya. Coba isi menurut. Udah, oke, nanti gitu. Terus kemudian tadi gitu. Tamparan nasi. Ini ngoyong, ini ngoyong. Boleh. Usan bahan nasi di belakang, di ini nasi tanggo. Mas, kalau ya, dia ada céléng sama kucing. Sing nyak, ya. Sing nyak, ya, misik itu makanannya. Apa makanannya? Sengklak. Makanya udah jangan diet, bukannya suruh kampanye diet. Oh, apa resep? Resepnya gampang, ini diet paling enggak, saya cak, kan gede. Oh. Ini pun jadi kan, oh, iya. Caranya sederhana. Ngamah bedikin menuju kerengin. Apa pesennya mau makan bedik? Sing ngidang diet, jangan. Jani kéné. Kéngkén. Ah. Buat apa seno nih, nih, mau kalah nih. Eh, siapa tuh? Apa? Apa? Sing kéngkén, artis. Tawang. Oke, sana sing milu sebenarnya. Nih, nih, nih. Oke. Karena iraga nih, iraga nih asal lebih cocok ya, dua ketimbang jayo. Ah. Percis petugas bulog. Ada itu. Besi sampat tuh, ada besi karung. Bulog, tapi kan begini-begini kita kan serasi ya. Serasi, serasi. Ikis bongkar tidak sadar. Apa-apa sih, Bo? Oh, apa? Oh. Cindok karéjé. Jadi gini, nak man bisik-bisik saya di belakang. Iya. Tugas iraga dadi pengayah. Ngiring Radén Cupak bo bagus. Oh, sebuah penugrahan. Mas penugrahan. Nyén. Cupak. Radén Cupak. Man penugrahan di swarga jani semua berubah. Peserang satuan. Kena aja itu Betara Brahma. Oh. Boné. Oh, nah, sakit. Aku nak sakit. Wéh, bawa tutup. Aduh, daya. Ini. Sagawan. Ini. Sira lagi sira. Man cai ini. Iya. Ini selat tembok ngomong itu. Wah, sukerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, wantilan pura Dalem Jati Désa Adat Penaruban. Wéh, tuh adi ki baca aja. Ada jadi apa baca? Kemudian si mau biayu tendi bacina sing inget ke tugas. Sira niki, sira niki. Radén Ngurah Cupak bangsa Jawa. Oh, Radén Cupak. Suaranya melena, jadi ke suaranya melena. Yén Cupak ané asli kan ketel. Ini biasanya, si saya ngiring, ah. Yén Cupak tuh, yén Cupak di luar negeri, di Hollywood. Keken. Keken. Mama, mama, si Chan lapar. Itu si Chan tuh. Radén Ngurah Cupak. Radén Cupak. Gati-gati sing angrep pemedalan kulun nih. Yakti niki sesuunan titiang. Mangkin jati jati sayuwakti sangkaning jati manah titiang tangkil ring Pura Dalem Jati. Bangkito suba pang sing ngelak kakiné kén adi galuh. Nggih, medal, medal, keluar. Terus, terus, medal. Banyak diatur, banyak diatur, pang siaga. Di, di, di. Oh, Pak Musi. Sami sampun ngerti, niki mriki terus, terus, medal, atuh. Terus, ya. Enggak, tidak, tidak. Enggak, sudah. Engké, engké. Si latihan. Aduh, leh, leh. Maké nuwun, kari maprasut. Maké nuwun, kari nuwun, kari nuwun niki. Kopas. Kong. Mara ditulis swarga mai ka mercapada jeg suwung bumi. Sing suwung, nu latihan. Gus Lurah. Oke. Ayo, keluar. Ngambil sing dateng, Kak. Kak, sing dateng. Ada yang kursi, ada yang kursi. Bangun, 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 bangun. Wah, ada helikopter bangun. Ada helikopter. Cara terus busuk ke badai gitu. Ini nih. Apa? Cicing. Nuntut bolokan dong, dong, sama ini. Kapo? Halo, bro. Ringwang ciang medal. Sing ringwang ciang medal. Morahan si medal kan kena, Bang. Ayo, cici, ada lupa nih. Aduh, Raden Ngurah Cupak, mantri ning anu, diri di Bukit Jati. Adi kéné ngandang makin. Aduh, murah ini. Ya, Ratu Ngurah sama tuh, ada Ratu Ngurah. Raden Cupak. Raden Ngurah Cupak. Raden Cupak. Mantri ning anu. Woi. Ada. Ada ular cupak ada tu ya. Ada main ya kau cupak ya. Ini cupak. Nah, nah, jangan ada sing akuin. Toleh, toleh, toleh. Delon, delon, delon. Sampun, sampun, sampun. Jangan nggih. Ya, di, di, di. Di jone, nih. Ini tak ken gue. Ring Penarungan. Di Penarungan Bukit Jati. Iya. Pura. Pura di, Pura Jati. Pura Jati, caranya kok. Eh, caranya kok. Ini kan orang cari jumpa ya. Kono sing wames, beganten jadi. Satu bagus. Bagus. Ya, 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 ya. Oh, mari. Berdua ke dia. Nih. Dua. Terus, terus. Terus. Terus, terus, terus. Ujung, ujung. Lompat tuh, lompat. Satu, dua, tiga, lompat. Ujung, ujung. Lé, sing ada di swarga. Tapi tumbén tuun ka mercapada. Napi, Lé, napi? Napi bedané? Jadi swarga nak permadani yang itu. Woi. Ini cek kampil lah mengatakan. Terbal, yong. Di swargan permadani ini kampil cuma cedok belah sing lah. Ceritané. Nah. Wéh, usaha ada ajak tiang tuh gandeng. Di swargan sing ada motor. Sing ada motor. Di mai. Oh, gandeng. Kok itu? Ada satu ya. Lu mau genep boleh, ha? Cewek di swargan sing kéné. Iya. Cewek di kafe apa ini? Awak tuh motor, main pun. Wéh, ada cara tanda-tanda gelem. Nah, iya, aku udah semua gelem masalahnya. Cara tanda-tanda, iya. Kita malu malu. Tadi nyak polos nih, Rajo. Polos sih, mana ya, Cang? Aduh. Belék kabéh. Sing karpet terpal. Terpal, terpal. Terpal. Wah, di swarga sing mengenal terpal. Asli. Makanya mau swarganya di jang tuh kayak. Di swarga di jang tuh hidup. Di Brahma di loko. Sira wajib gue. Jokowi. Paman itu sira. Prabowo gitu. Bibi itu sira Megawati gitu. Wo itu sira. Ini nawang. Kalau sing nawang cerita sebenarnya. Iya, sing nawang cerita, tapi dia pesu terlepas dulu. Udah main masih nawang satu. Masih nawang satu. Ramé di Mercapada. Iya. Bukan pernah ramé kan. Kena kalau sing guling dauh nih. Beli kan? Sing aku pes kalah bola di rumah. Ada yang tadi pakai kita. Cuman ke swarga awai kok sombong gitu. Kalau kan liwat ke swarga. Ini buat ke tiang aja aku ngiring, ngiring jalan mriki. Kok saya ke swarga cepok, sombong, bro. Anak sate. Tuan ayo dari senang, dari senang. Ya, dari Sengit. Sengit. Celeng. Celeng. Apa sing ada? Eh, sing dadi ngiring dane mecici. Sing dadi ora ci. Sing dadi. Mengkengken, Cak. Wane Sang Raga Raden Ngurah. Raden Ngurah. Terus dadi. Sing dadi ora ci. Raden Ngurah Cupak. Bagus. Jaga. Apa namanya? Kupang Besi. Kupang Besi. Habis itu tawar apa namanya? Nah, selama satu nama kalau ada lidah aku besi. Bibinya. Saya ada gede, saya ada gede, coba. Ini gede. Lu gede, oh, ampun, saya gede. Gede. Wih, bangun bawa sekena, eh. Ada apa? Sekarang, wah, ya. Boleh. Oh, Pak. Pak. Oh. Cupak, cupak. Tapi Ada, ada, ada. Cupang hilang tuh lah. Hah? Cupang hilang tuh. Sing cupang sama nasi anget. Wah! Ya. Wah, jadi, wah, jadi, wah, jadi. Patuh pesun patih kita, cupang kita. Ingin, ingin, ingin cupang, ingin yang cupang, ingin. Mana jadi? Ayah ke, ayah ke, ayah ke. Atas tangan sakit. Baik, Bu, Bu. Aja dua, Bu. Oh, agak sakit. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Kak. Ayo, Kak. Ayo, lemah. Ayo, Kak. Ayo, Kak. Hebat. Iya, dadi cupang. Ayo, Jodi. Ayo, Abah. Abah, ayo, ayo, Abah. Mana sih? Ini cupang. Pakai nama cupang. Mana sih? Ulung ya, Abah. Aci dulu, Cek. Aci dulu, ah. Oh. Mana sih, mana sih, naik, mana sih? Demak, aci dulu. Ulu, Abah. Isi cupang, ci mula seduk seken, ci ni. Iki, ora cupang. Ah, enggak apa, nah, baru, baru, enggak baru. Dijo nasi baru misi lapar rokok. Demak, Allah, nasi, Allah. Saya, saya, demak, cepat. Sisa cai. Eh, alih, Allah. Alih, alih, itu parah ini. Udah cupang mangki. Oh, dia belajar, belajar. Belajar, malu, pakai pinang bulan, main, pang ada bayangan. Belajar di cupang. Hei, hei, jangan dulu. Jika ke bandara apa? Yo, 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 ngapa koper sih mutilasi sih cupangnya? Niki ada, ini breakfast, breakfast. Oh, iya. Oh, ini, ini cupang yang aja, ini cupang. Umahin lima dulu, umahin. Umah, umahin. Tuh, Ci. Nih, barang mana, barang naik, rumah naik. Ya, dulu, dulu. Lu baca sing itu cara ngomah cupang. Ci sing bisa ngomahin cupang. Adi, Ci. Kone parekan jani. Pak Yai. Udah, udah. Oh. Kita kira tanaman. Udah misi ngai masalah ini, nggak kamu sholat perkara ini. Ini seduk segan nih, Bos. Ini seduk segan nih. Kapok. Nah, ini hati. Nah. Nih, nih, si Paci, si Paci. Cuy, Pak. Aus. Cuy, Pak. Segar, langsung segar. Bang, awas. Eh. Ini si seduk, patuh, ngap. Eh, patuh. Sedukku. Pebalih sing tawang, pebalih dari palengan. Adi patuh kéné resep aja dua. Ibu, ibu. Raden Sindu, kala cara pindah, ngawang panjenengan. Tios ida mangkin. Mapan bagus. Mawibawa. Kabinawa. Ten wénten nyaman patuh. Saja. Sing nu rakus-rakus resep. Sugih, jani sugih. Apa ganteng jani. Uling di busana pidan bréngbéng jani suba mau pedas. Saja kan? Pidan nganggon kalung anduk dipakai jani bomo bapak. Wih, wih. Pidan kamen ini wék jani suba baru. Wih. Ah, ah, ah. Ah. Ya. Amun ini Betara Brahma nyidang bulan. Sing nyidang bagus kéné. Terus kéné. Bangsin lo kapten kolo di kita kalau terus dihina, di Dia, dia apa? Dia apa? Sakit, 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 sakit. Masih keras, masih keras. Sakit. Hah? Sakit apa? Sakit apa? Malu pidan. Kolo mau bawa jelek, buahnya sing apa cewek? Mangkin suba bagus. Sandi, Senano, Menteko, Maling, Malam, Polar, Udang, Sekolah. Paling tidak itu. Mangkin kéngkén kayun Palungguh Ratu mangkin. Jani kan ketemu di kamar. Ngiring, ngiring, aduh. Di tamanan alih. Alih. Nggih. Ngiring. Maju. Terus, terus. Nggih. Sing oké tolak ya ini. Oké, ini bagus. Cara balik, tenang. Pura-pura isi. Surprise. Ujungnya gegana dulu tuh. Tadi Pak, ya. Bang, kesiap ya di kalu. Bang, kesiap. Tidak, kalau udah jelek. Rare. Mekep tuh, mekep tuh, mekep. Mekep, mekep tuh, mekep. Awak ini tuh orang itu. Ya, ya, mekep itu. Mekep itu ya. Memilih. Asik, asik, asik. Pemekep, pemekep. Wénten anak lanang, lanang makuél. Adi jam 3, uné-uné, betul, né. Adi uné-uné, anak lanang, nyekang. Ada lah, bagus-bagus aja, Rio. Iya, tuh. Oke, asal orang bagus, ini dah. Terus, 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 ganti resep. Wih, dong, Déwa. Siap. Ayo, kita. Iya. Mama. Siapa? Hai. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Awak ubur-ubur cakep. Lele cakep. Ubur-ubur ikan lele. Aduh. Kadén cang selalu pantun. Gé. Cewek. Ayo, Bang. Ayo. Cing. Jangan, ayo. Cing lah sangkatan. Hai, cewek. Ya. Pasti uli joh-joh nih. Ada itu. Awak uli potongan itu. Oh. Maksudnya? Ada baju barat uli lélé. Baju putih? Ada baju putih uli berikit. Ada ya, Bro? Ini celeng, ini kucit. Ini oleh gua lu. Apa? Inang di Ceralu. Ya, lu, mana ini diganti? Beli Klaten. Apa tuh? Kereta cicing. Ada gedé deh. Teng kongkong ya cicing ini. Engké. Ini minyak berada di kamar. Cicing keluar lagi. Yang ada ke kamar. Yang ini kata doang. Kata doang. Banyak ke kamar, langsung cicing ini. Engké. Dongak, dongak. Sing idang, sing idang. Kancing ya, yo, cara ngigel tadi baris gedé. Baris gedé. Saling kotek apa tumbaknya? Oh, nyawa tumbak. Perwalian saja cara tumbak. Jauh dari kupi buah tawanan untuk dalam main sebuah pripeng. Pripeng, kengkeng. Tegul campuri. Woi. Namanya siapa? Ya. Gek Sekar. Hah? Gek Sekar. Hmm? Gek Sekar. Bang Sekar. Gek Sekar. Gek Sekar. Gek Sekar. Gek Sekar ada nih. Kenapa? Ya, nggak banang. Oh, kan dingin lah, terus saya bilang, "Tiang di dalam." Dan. Wéh, udah ya, kan dia gerot, tiga cicing kompau. Uli. Gue sih apa? Cicing kompak tidak, udah dulu. Kan ada milih. Uli aja. Ya. Macam, macam. Ya. Uli mambal. Hah? Uli mambal. Ah, berarti sing milih, neo, mesti. Uli mambal. Uli dabanan. Dabanan. Adi bisa main nak muda. Aduh. Aturannya. Beli lagi ijo. Beli buni di belakang. Ben mani beli sibuk. Beli mani, semengan ada. Unjil jelema. Dija. Di kremasi mulai. Mungkin kamu beli ya. Jadi kok malam ini mani pasti mati, Ben. Ini punya. Sing guling ya, guling ya. Adi guling. Ini apa penusukan lantang sana? Oh. Sing ya kedo rayu gending, Bang. Gending lho. Ini apa? Sing bisa gending. Ini nak mau gending bisa rayu, ya. Gending. Gending, gending, gending. Wih, ila. Ayo. Terus ini ada kelapa-kelapa gitu. Pak Dé dengan. Ngajak Pak Radén mai. Kang kacang. Yang orang ngigel terus ngaruh pakaian, langsing. Oh, iya. Ih, cara pemulung gak ada yang juga. Ih, bebot. Nén, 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 nén. Oyong, di mana jet, di mana, Gen? Sarung ini mula. Nak luh nyemak ni, nak wali nyemak ni masih. Itu dia mana? Kesempatan ada. Iya, dia nggak tahu lah kita ya. Pergi bareng-bareng kan, main sini. Aduh, dia mah. Kita kan sama kok ya. Ih, tidak ada kan kita pura-pura, kejadian bencong aja. Ih, mantep ya, pura-pura kita. Ih, banyak banget ya, pura kayak gini ya, kuliah. Lima cang kok ini oyong. Oh, betul, betul, bencong. Apa? Stroke. Ih, kok jadi bencong, ada senang. Teman-teman kita sama gini, banyak kita dulu gini ya. Betul. Ih, aduh, gini. Iya, ya, Roro. Cici jadi apa? Hah? Kemudian jadi bencong. Raden Cupak tahu. Ini asli cupaknya. Di jalan kono kono ayu metode hilang ini. Tuh. Alih panitia waktu masuk. Wah, ini kemot. Wah, wah. Nih, niki ada galuh. Dan kenal cara niki, dan kenal. Yang tadi wau udah nyampe niki. Punapi ganteng, tapi dan bagus. Bagus. Wow, kan bagus tuh. Saya ada galuh. Ah, makan susah. Maksudnya? Tuh, ada galuh. Niki apa nih baju barat? Iya. Iya, iya. Kan ampun. Boleh busana tios. Ah, ampun. Patut itu mau kuaca barat, ada galuh masih mau kuaca barat. Jodoh. Alon-alon dumun. Sampai sira mani jodoh. Iya, kan kuning, yang ada sudah nak sira raga niki sareng lelima niki, mangga titiang dan iwang niki titiang matur mangga jebos. Oh, yo. Dewa wong pawestri di prai mulun. Weh, awak. Jadi apa? Jadi apa? Adi, adi dulu. Ah. Kula sing kaleleh mula somah I Déwa. Oh. Radén Ngurah Cupak jani pemanten. Radén Mantrining Anu. Dilai, pidana Ngurah Cupak nak dadi bonges pemangku. Ayo, Adi. Jadi ke lén boné. Masa? Mawibawa. Adi dik pakai suit mula bolang cuma terpae tu. Lagi gulung aja di sini, Adi. Tsunami, tsunami. Ada, ada, Gus, ada, Gus. Enggak, enggak, sana HP Anas tuh, aduh. Mangda titiang dados uning napi cihna beli. Niki sampun ada tempat niki. Mangda titiang dados uning cihna. Saya tugas beli kemu. Keluarga. Keluarga. Nggak boleh, no. Yo, yo, semangat. Beli sapian lagi. Ada cihna nek pindah wali-wali. Nah, ini. Nih, Bang, Dewa tugas beli kemu. Kau suara tadi bengong, ramai. Ini cihna hukum nih. Anggo pindah. Oh, ambil, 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 ambil. Tugas titiang ke suargan. Coba cek dulu. Yo, deh. 2 juta jadi berapa? Beli nawang titiang. Sayuwakti. Nyusan sayur. Titiang niki sampun cihna ali-ali punika. Tresnan titiang. Mula begitu kamar li, mula menjangkau panajang titiang. Mula kan suba tuni Ida ngenikain. Ida sampun polih panugrahan olih Aji Idané Hyang Betara Brahma. Jangan. Inggih, titiang masih nampura, Beli. Rai, tuah niki Beli Cupak sampun masisih busana. Betios mangkin, Rai. Dewa Rai. Inggih, patut. I Dewa pesinah lima. Tresna beli dalam kusuma kali. Sekolah beli lakar mencakup. Ada orang yang turun pada beli. Wénten ané jangan. Lakar mendak anaké buku adi, kal ajak beli masesanjan di Taman Angsoka. Nah. Inggih wadah sairing. Masirah déwa malu. Inggih, padu ya. Benane déwa nganggén saraning sarwa sesocan. Busana ané luwih, apa adané masirah nganggon kembang pitung rupa. Ayo. Masirah. Salam, salam. Coba siapin bener tongos. Itu madan di Pantai Sesek. Apa itu? Sesek. Itu sesek muan itu. Bener ganti kelamin pitu laku. Yén kéto jalan juadah dabang. Iya, Ratu, bangga titiang ngiring Dwagung Istri, duduk dulu, duduk.